Hai le, u le naute, tuni takin zong Pasian hehpihna tawh hun khat zom thei ding i manin ah Topa tungah lungdam hang. Tun i zop ding pen khenpi nihna hi in ah, part 2 maw? Part 2 hi in ah, part 1 pen nung in ah Thuciam Lui lam sung teng zo khin hang. Tun part 2 na, part nihna khenpi ci ding ei a, kuampi ci ding a, khawkpi ci ding hiam? In part 2 na hi in ah, Lai Siangtho Thak sunga tawh kisai en ding hi hang. Tua ding in ah screen share bawl phot ning in ah. Tua khen nihna ding hi in ah, a khangkhang in a mite in Pasian bang na cisak ngei uh hiam cih thu hi ding a, Thukhun Thakna sung a en ding hi hang. Hih Thukhun Thak nihna sungah i et ding pen kammal pawlkhat hi in ah, Pasian sapna tampi a om hangin tuate lakah bangci dia i kithutuah theih namte tua teng gen nawn loin pawlkhat a thupi diak a i ngaihsutte en ding hi hang. Tuate hi Pasian sap nading kammal tawh kisai pawlkhatte paulap ci in ah, khatna, Jesu cih kammal pen Jews pasian pan hi in ah, Greek milim pasian min hi ci uh hi. Jesu Khrist cih pen Hail the Jews cihna hi. Greek te pasian Zeus, kek pasian cihna hi, ci in ah pawlkhat in ah paulap nei thei uh hi. Tuate nihna, Khazih, Christ cih pen Christina a kici dawi pasian pan a kila hi ci in ah paulap pawlkhat om thei hi. Tuate thumna, Honpa min pen Joshua, Messiah cih ding bek hi. Jesu, Jesus Christ i cih ciangin Khristiante in dawi sapna kammal a zang suak uh hi ci in ah, tua bangin hih Khristiante lakah paulap pawlkhat hong om hi. Hih paulapte pen a dik mah hiam ci in ah a ban a ban in ah en ding hi hang. Hih khen nihna sungah pen hih YHWH cih tawh kisai Pasian min, pawlkhat in Yahweh a cih, pawlkhat in Jehovah a cih, awsuah tawh kisai pen tam kihel nai lo dingin khenpi thumna hong kihel pan ding hi. Tua pen awsuah hong tam nai lo ding hi. Ahi zong mun khatkhatte ah bel hong kihel veve ding cihna hi. Hih khen nihna sungah NT hun sung, NT cih pen New Testament hun maw, hun in Greek lai in leitung a zelhna thu. Tuate New Testament hun sungin a kizang Pasian lawhna min pawlkhat le Jesu min kigelh zia tawh kisai pawlkhat, Hebrew khutgelh le Codex te panin ah etna hi ding a, tua banah Talmud a kici le biakna dangdangte laite sung panin Jesu min omnate en ding hiam? Bang hang hiam cihleh biakna dangdangte in tua Jesu cih min koici, nana koici gelh uh a, tua amau gelh pen in kua kawk hiam cih tua i deih man hi. Tua i ngah nading deihna hi. Tuate Greek te khuaphia pasian, Jews le Christian te Jesu a kibat lohna tua teng a bulpi in hih khen nihna sungah en ding hiam? Hih khen nihna pen in thulu 10 om in ah, khatna, Lai Siangtho Thak hun a Palestine gam le Greek te huzap koici om? Tua Greek te huzapna panin Greek lai koici zat, tua in New Testament hong koici huzap cih thu hi ding hi. Tuate nihna, khutgelh Lai Siangtho Codex te, khutgelh Greek lai a om Lai Siangtho khutgelh te pawlkhat a tomin en ding hi hang. Tuate thumna, pau dang tawh Lai Siangtho a kiletkhiat ciangin hong koici om, min gelh dan hong koici sukkhak, ahih kei leh hong koici om cih tua tawh kisai hi ding hi. Tuate a lina, Jesu kipatna Jehoshua hi in ah, tua pen Thukhun Lui, Lai Siangtho Lui cih sunga Joshua bu tawh Zechariah bu le Ezra le Nehemiah sung pan a Hebia lai a kigelhna en ding hi hang. Tuate pen tua Dead Sea Scroll pana kimukhia laite panin ah etna hi ding hi. Tuate ngana pen Lai Siangtho Thak sungah Pasian lawhna kammalte tampi tak om napi in tua lakah pawlkhat bek en ding hi hang. Tuate gukna, min gelh zia. Lai Siangtho Thakah min nang koici kigelh, Pasian lawhna minte koici kigelh cih thu. Tuate Christian cih pen Christina dawi min pan mah hiam cih tua tawh hong kihel ding hi. Tuate sagihna, Paul laigelhte sungah min lawhna kammal zat, Paul laigelh bu 14te sungah en ding hi hang. Tuate giatna, Mangmuhna sunga min in tua teng Paul laigelhte le Mangmuhna sunga le Lungdamna Thu sunga pawlkhat en leng Lai Siangtho Thak bupi a huam zo dinga i lamet man hi. Tuate zomah khenpi kuana sungah Jesu le Jews kibang lo. Khristiante Jesu le Greek-te Jews kibang lo hi cihna thu, a tangthu le a Lai Siangtho mah, Lai Siangtho pan mahmah in en ding hi hang. Tuate a khen sawmna ah Jews, Deus, tangthu a toma etna hi ding hi. Hih pen tangthu cihna hi. Tua ahih manin ah hih khen part 2 sungah thulu 10 guangin ah tua sungah hih thute a huam dingin kikum suk ding hi hang. In thutawk nading mun tawh kisai bel in hih a tungah New Testament tawh kisai manuscript le codex te, tua khit teh Jesu min kipatna Joshua bu, Ezra, Nehemiah, Zechariah bu, tua pen Old Testament lam, Lai Siangtho Lui lam hong hi ding a, Lai Siangtho Lui a lehpai pak hi ding hi. Tua le tuate banah Talmud a kici Jews te, Judah te Lai Siangtho hilhcianna pan Jesu min a om hiam ci a khiatna uh. Tuate Christian New Testament critic a kici Rabbi Michael Sawok a kici khat om in ah, Jews te hi in. Tua pa pen amah Christian a langpang maw, Christian langpang hi napi in critic kici in, bangci a, Christian te lai a tel et mahmah khat pa i genna sung pan zong pawlkhat en ding. Tuate secular Jews pan Christian Jews a suak Rabbi maw, Joseph Sulam. Secular cihte Jews hi napi in Pasian um lo pana Christian hong suak Jews mite hi in, amah zong Rabbi mah. Tua pa genna banah online pana hih thulu tawh kisai laigelhte le Karaite Jews a kici Jews te laka khangthak Pharisee ci mai ding hiam, Nehemiah Gordon le Rood Awakening pana Michael Rood te thugennate panin ah i bulphuh hi ding hi. Tua le thukhatna en pai leng, thupatna Palestine le Greek lai, Palestine le Greek lai cih thu en pak ni. Hih New Testament hunin Lai Siangtho pen Greek lai in hong om hi. Bang hang hiam cih leh Greek lai in leitung zel khin in, New Testament khempeuh zong, khutgelh khempeuh zong a tamzaw Greek lai tawh na om, tua mana hih hong thupina, Greek lai hong thupina maw. BC 330 panin ah Greek in ah leitung bup hong uk ciangin Greek galkap mangpa Alexander the Great in ah leitung ah hong lian semsem in, a gamkekna hong zai semsem in, a tawpna teh India dong hong tung in ah, a tuntunna Greek galkapte a phualsakna munmun ah khuatual numeite tawh kiteng tampi tak om in ah, tuate ama omna khempeuh pen Greek-te dan mah in khuasungte hoihtakin lamte, kongzingte hoihtakin omsak. Tua banah Greek lai sinsak, tuate Greek a suak dinga a hanciamna. Tua panin ah hong khang toto in Jesu hun a Palestine hun hong tun dongin ah Greek lai in Palestine pen hong koici huizak hiam cih tawm i en deh. Hih in tua banga leitung pen gam liante in ah hong uk teh, BC 608 kimin ah Babylon ten hong uk in, Babylon ten leitung a uk laitakin amau Chaldean lai zang uh in ah, Hebia ten pen amau lai Hebia na nei khin uh ahih manin ah Hebia lai hong zang. Tua teh Persia ten leitung uk leuleu teh Chaldean lai mah amau hong kineh mahmah in ah hong zang suak in, Hebia ten bel amau Hebia lai khat hong zang zom to suak maw. Tua teh Greek ten leitung uk teh, dena i gensa mah bangin a lai uh tawh leitung huzap nuam ahih manin ah a lai uh leitungah nasiatakin sinsak hi. Hih Babylon te le Persia ten pen tua zahin a lai tawh huzap nei zo lo uh. Tua ahih manin ah tuni dongah Babylon laite, Persia laite pen bangci dia lai a mangthang phialphial hi ta. Tanglai bek hong suak. Tua khit teh Greek te khan khit teh Roma te hong khang in, Roma te hong khan teh Latin lai in leitung buppi phial mah hong zel. Bang hang hiam cih leh amau law lam sang pen hong khauh pai uh ahih ciang, organization lam le law lam hong hoih uh ahih ciang, tua teng khempeuh pen amau lai-ah na kigelh ahih ciangin tampi tak tua in huzap. Tua khit teh British ten leitung hong luah uh teh, empire hong din teh, Manglai leitung hong huzap. In, tua bangah hong kikhel toto hi napi in ah, a mang lo lai khat pen Hebia lai hi in, Torah le Talmud nei uh ahih manin ah a lai uh hong kemto suak thei uh. Hih pen Alexander in leitung bup hong zawh teh amah hih pan hong kipan in, tua teh hih lam hong hi in Palestine teng mi the pen le hi in, Palestine teng, Judah gam teng, Egypt teng hong zel in, tua teh hih lamah Iran, Iraq, Pakistan, India dong hong zel in, tua teng khempeuh ah Greek lai pen nasiatakin ah hong kizel cih hih bangin ah kimu thei hi. Tua banah Mate a lian 8 a neu 28 pan 34 ah Topa Jesu in ah mun khat a paina ah han khat a nawk leh tua han ah dawivei khat om in, tua dawivei in, David tapa aw, kei a hun tung nai lopin bangmah hong lawh nai ken, ci-a a kiko teh, Ai, khawl pak ngei, khawl lo. Cancel. Tua a kiko teh Topa Jesu in ah a dawi hawlkhiatsak in, tua dawi hawlkhiatna pa pen tua pan a Topa Jesu zui nuam, Topa Jesu zong, Topa Jesu kiangah a zuih nop teh Topa Jesu in ah na khua ciah inla, na mite kiangah Pasian in nang adingin bang sepsak hiam cih gen in, ci-a a genna pen tua tawh kisai hi. Tena i Na khat na hong senpi kei pak in ah khawl lo. Oh, a tuampi khat hong om in ah khawl, oh, screen share bawl phak kik ning ei. Stop screen share. Okay. Tena hong hi kei pak in ah. Screen share bawl kik pak ning maw, khawl lo. Senpi kei pak e. Screen share bawl kik ning ei. Tua han a pai teh. Cinapa a damsak hi teh, Galilee tuipi galah Gadara mite gam sungah tung hi ci, Topa Jesu pen maw. Tua Galilee tuipi galah Gadara a cih pen hih Galilee tuipi den ah, hih laitakah en leng Galilee tuipi gal hih lamah Gadara khua tung hi. Tuate, tua Gadara mite gam sung a tun ciangin Luka lian 8 a neu 26, 39. Tua ciangin Galilee tuili gal khat Gadara gam a tung hi. Tua pen Marku lian 7 a neu 31 pan 36 a en leng. Tua ciangin Taia khua kim gam panin Jesu paikhia Sidon khuapi nawkin pai-a khuapi sawm Decapolis gam lam tawnin Galilee tuili ah a tung hi. In dawi a hawlkhiat khit teh a paina pen Galilee gam pan Galilee tuipi hi in, Galilee tuipi kana a paina Gadara a cih pen hih lam hi in ah, tua Gadara pen en leng. Hih pen Samaria hi in, Galilee gam hi in, Galilee tuipi hi in. Hih tuipi a kantan khit teh Gadara gam, Gadara gamah Decapolis a kici khua khat om in. Tua Decapolis a cih pen khua khat bek hi lo in, hih gam sung teng Pera, Jordan gun gal Pera gei-a gam kuam khat hi in ah, Deca a cih teh sawm a cihna in, Polis a cih teh khua cihna in, khua sawm gam cihna hi in ah, tua pen Greek pau hi in ah, Greek te le Judah te kinai mahmah na na teng khin ta uh. Topa Jesu zong a vak kawikawi lai-in Samaria tawnin hih Greek gam khawng, Greek te tenna mun khawng va pai cih Lai Siangtho sungah hih bangin kimu thei. Tuate hih Decapolis a cih pen khua sawm omna hi in ah, tua khua sawm pen hih laitakah en leng ah, khua khat, khua nih, khua thum, khua li, khua nga, khua guk, khua sagih, khua giat, khua kua, khua sawm cih, hih Decapolis sunga, Decapolis maw, Galilee tuipi gala Decapolis gam sunga khua sawm teng, tua teng kigawm a Decapolis a kici. Deca pen sawm, Polis a cih pen khua, tua tengah a na paipai cihna hi. Tua ahih manin ah hih sungah Topa Jesu hun in ah Greek te le Jews te gam kinai mahmah in tengkhawm uh hi cihna hi. Tuate Alexander khit Ptolemy le Seleucid khangte in ah bangci dia, a kilaih a, aana hong nei uh in ah, BC 167 pan 63 dong pen hih Ptolemy le Seleucid te i Greek te khang hi in ah, tua hun sungin Greek te in Judah te nangawn pen Greek suah nuam ahih manin ah Jerusalem biakinnpi pan a gamla lo munah Jerusalem khuasung cihna, khuapite ah Greek sangte le gymnasium kimawlna tampi koih uh hi. Gymnasium ah Greek-te pumpi le lungsim cidam nading kisinna phual om hi. Sang naupangte in Greek lai le thungaihsut zia philosophy khawng tua sinsak uh hi. In tua pen Topa Jesu pian ma omzia in Decapolis pana Jerusalem lam a lawhna uh maw. Tua banah Lai Siangtho sungah en leng Topa Jesu sihna thu i et teh Marku sungah Jesu a kikhailupna mun pen Jerusalem khuapi tawh kinai ahih manin Judah gam mi tampi in hih lai sim uh hi. Tua lai pen Hebrew lai, Latin lai le Greek lai tawh kigelh hi. Tua a kigelh lai pen Judah mite kumpipa Nazareth khuami Jesu cihna hi. Jesu hu Nazareth. Tua pen Hebrew lai in kigelh, Hebraist, Hebrew pau tawh kigelh. Tuate Romanized, Latin pau tawh kigelh. Tuate Hellenized, Greek lai tawh kigelh. Cite Topa Jesu hong si AD 30 le 31 kim in ah Jerusalem nangawn ah Hebrew lai, Latin lai, Greek lai pen tangzat mi tampi sim theih lai hi ta hi cih hih laitak ah Topa Jesu sihna tungah kimu thei. Tua ahih manin ah hih teng en pak leng ah BC 300 a kipan in ah Greek ten ah leitung bup hong luah ciangin amau lai tawh leitung zong zelh sawm uh a, Hellenization cin a ziancim uh, a lai uh, a tui a khaw uh, tua tawh leitung a zelh sawm laitakin Palestine zong tua bangin ah hong lawh hi. Tua ahih manin hih BC 330 a kipanin ah Topa Jesu hong sih dong, New Testament Lai Siangtho thak kigelh dong pen Hebrew lai bek hi nawn lo in Palestine gamah Greek lai zong kitangzat, mi kim in a theih loh hangin tangpi zat, a tamzaw, leitung i a tamzaw i theih lai hong suak ahih manin ah lai thupi hong suak hi. Tua ahih manin New Testament te zong Greek lai tawh a kigelhna tua hang hi cih tua a tomah